SPTWS. Serbski poskit k tydzienia Wysyči. Hajdu přiladovario, tež tunkrot je so jury SPTWS zase skadžovo 7. raz tomu je. A haj tunkrot sme sa s poskitkami zabierali go hudžby. Šulery mijachu lica ulke wužadanie zmištrować, a tož je jara zveselać, zo so tež učerjo z všelakými možnosti zabieraja a jeden drugi wučovanski stil šulerom poskyčuje. Dzięki. Z mojej strony najpierw raz jeszcze jedno dobry wieczór, damy i panowie. Kaž wy zasłyszycie, nasz dobycza nie jest prawy Serb, gdyż możemy to tak rzec, ale pokażę z czeskie, a ja się za swoich szulerów jeszcze tyle to wymyślił. A ja prawie raz, to jest lada na to, że są niektóre szkoły uczera się wymyślili schon troszkę kreatywniejsze. Hej, ja dom prajeć, to są oprawdźe jara zajmowe wideo, a samo tym kanale nevšedne, dokud väčšina si myslí vidia, dobia to na YouTube byť. Nie, on sa za portál Vimeo rozsudil a tu już prajú v najrienšej češtine s hornoserbským akcentom SPTWS číslo 7 ide do Budyšina. Gratulácia Jan Breindl. Jan Breindl je tu učar češtine, kiž si za svojich šulerov vymyslil hajriane krótkie wideo, między drugim so on čene po znatej ľudovej bajce a tam na przykład na zakładzie to miena COVID-19 rozkładzie wszelakie liczby, kaso te czysce praja, a tak so poprom tuta pedagogicka idea plecze przez całe video, so on na cele zabawne a nevšedne mašne spyta tu a tam niekakú gramatiku odkryć, kaž na przykład ta červenauka swoją kapičku preca a po njen čistce zonika, krika, da se in osemuje. To su jara reane ideje, a jara vele zabave. Po takim unjo pono tym wučerjam, ki su celiki přijotvali za svojich šulerjov, vizo do Čornotrichu s tym, so on reane videa přijotval. A za utrobnu gratulaciju za tuto ubijanu ideju, nam se jara lubiva. Budžemo tu link vizo zase dželič pod tutým dobečarskim videom, tak so može svoj rene širić, a so može všice šulery, ki što nisu ještě ladali, abo nisu ještě znali, to nakładać. Serdeczne gratulacje. Gratulacja, nasledanou. No, nasledanou. Nasledanou.